Абоны газ дунейы бӕрӕг кӕнынц травматологы бон. Уӕнгдзӕфты хайад у бирӕвӕрсыг ӕмӕ медицинӕйы ахсджиаг къабӕзтӕй иу. Ӕрвылбон специалисттӕм ӕххуысмӕ чысыл адӕм не рбацӕуы. Дохтыртӕ ӕвӕллайгӕ фӕархайынц рынчыны йӕ къӕхтыл слӕууын кӕныныл. Уый хуымӕтӕг куыст кӕй нӕу, уый йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Ночь как спалось? Хорошо. Что беспокоит? Пока нога еще. Алы рынчынимӕ дӕр аныхас кӕнын, йӕ уавӕр ын базонын. Ахӕм хуызы йӕ бон райдайы республикӕйы клиникон рынчындоны уӕнгдзӕфты хайады сӕргълӕууӕг Плиты Маратӕн. Цы рынчынтӕ йӕм ӕрбахауы, уыдоны уӕлхъус лӕууы фыццаг бонӕй сӕ рафыссыны онг. Суанг ма сӕ уый фӕстӕ дӕр цух нӕ уадзы, цӕттӕ у ӕххуысмӕ. Иуӕй-иутӕн операцитӕ скӕны йӕхӕдӕг. Дохтырты узӕлды фӕстӕ бирӕтӕ раст цыма дыккаг хатт райгуырынц, афтӕ сӕм фӕкӕсы. Ну, попал я в отделение РКБ. Республикӕйы клиникон рынчындонмӕ мӕ ӕрбаластой фӕндаггон бӕллӕхы фӕстӕ. Хъуыды дӕр ӕй хорз нӕ кӕнын, раст ахӕм уавӕры уыдтӕн. Ныр иу мӕймӕ ӕввахс ам дӕн. Марат мын операцитӕ йӕхӕдӕг фӕкодта. Тынг бузныг дзы дӕн. Мӕ цӕфтӕ тынг уӕззау уыдысты. Раст мын Хуыцауӕй ӕрвыст дохтыры ӕмсӕр у. Йӕ руаджы мӕхимӕ чысылгай ӕрцыдтӕн. Дохтыры куыст йӕ царды нысан кӕй уыдзӕн, уый Плиты Марат зыдта йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Бацыд медицинон академимӕ. Фӕндзӕм курсы куы ахуыр кодта, уӕд фыццаг хатт федта ӕфсӕддон травматологтӕ-хирургты куыст. Афтӕ тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ йӕ фидӕны куыстыл ӕппындӕр дызӕрдыг нал кодта. Поступил Бацыдтӕн интернатурӕмӕ, Дохтырты дӕсныдзинад бӕрзонддӕр кӕныны институтмӕ Санкт-Петербурджы Джанелидзе ӕмӕ Альбрехты номыл зонадон-иртасӕн институтты бындурыл. Интернатурӕйы фӕстӕ ӕрыздӕхтӕн Ирыстонмӕ, уыдис мын Санкт-Петербурджы баззайыны фадат дӕр, фӕлӕ фӕстӕмӕ кӕй ссыдтӕн ӕмӕ Ирыстоны кӕй кусын, ууыл фӕсмон никуы фӕкодтон. Йӕ куысты фӕндаг Плиты Марат райдыдта хуымӕтӕг дохтырӕй. Ныр операцитӕ кӕны 10 азы, дзӕбӕх кӕны адӕмы, ногӕй сӕ сӕ къахыл слӕууын кӕны. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕ дӕр уыдис ӕмӕ-иу адӕймаджы ногӕй ӕрӕмбырд кодта. Йӕ рынчынтӕй алкӕй дӕр хъуыды кӕны. Фӕстаг дыууӕ азы та ис, цы хайады райдыдта кусын, уый сӕргъы. Йӕ бӕрны ис 11 дохтыры. Кусынц кӕрӕдзийы ӕмбаргӕйӕ, цӕуынц иу нысанмӕ. Иунӕг дохтыр дӕр йӕ рынчынимӕ иунӕгӕй нӕ баззайы. Ӕмдыхӕй кусӕм, кӕрӕдзийы зонындзинӕдтыл ӕнцайгӕйӕ. Мах цы хъӕдгӕмттимӕ ӕмбӕлӕм, уыдон дзӕбӕхгӕнгӕйӕ ӕндӕр хуызы уӕвӕн дӕр нӕй. Рынчыны низыл дӕр уымӕн уӕлахиз кӕнӕм, нӕхицӕн дӕр нын уӕдӕ уый тых дӕтты. Хуытъинаты Виталий дзӕбӕх кӕны, чи фӕцӕф, уыцы сывӕллӕтты. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр сӕ фӕндаг ссарын фӕхъӕуы. Ӕлвӕстытӕ, уӕнгсӕстытӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм хъӕдгӕмттӕ арӕх расайынц уӕззаудӕр фӕстиуджытӕм. Бахъӕуы сын ӕвӕстиат операцитӕ кӕнын дӕр, ӕхсӕвӕй-бонӕй сӕм кӕсын. Саби куы сдзӕбӕх вӕййы, уӕд уыцы хорзӕхӕй аккагдӕр дохтыр йӕхицӕн ницы нымайы. Адӕймаг йӕхи мбарын хъом куы фӕци, уӕд-иу уый фарсӕй куы касти дохтыртӕм, уӕд ӕм уый касти тынг ахсджиаг професси, афтӕ зӕгъдзыстӕм, тынг дӕсныйад. Мӕнмӕ гӕсгӕ равзӕрстон ӕцӕгӕн медицинӕмӕ хицӕн. Медицинон академи куы ахуыр кодтон, уӕд нӕм-иу практикӕ куы уыди, уӕд ӕрдон рынчындоны уыдтӕн практикӕимӕ. Уым уыдтӕн травматологийы отделенийы. Мӕ уомӕ гӕсгӕ мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уыди сын хорз къорд, уыди хорз хайад. Мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ уый фӕстӕ мӕхицӕн загътон, уыдзынӕн ахӕм дӕсныйад райсдзынӕн, зӕгъгӕ, травматологӕн. Интернатурӕйы фӕстӕ Виталий кусын райдыдта сывӕллӕтты клиникон рынчындоны. Дыууын азы бӕрц дзӕбӕх кӕны алы кары сывӕллӕтты. Иу минут дӕр ын уӕгъд нӕ вӕййы. Операцион хайадӕй рацу ӕмӕ рынчыны палатӕмӕ бацу, сӕ цӕфтӕ сын бабӕтт, афӕрстытӕ сӕ кӕн се нӕниздзинадӕй. Ахӕм фӕткыл дохтыр кусы ӕппынӕдзух. Цалдӕр азы размӕ кӕй дзӕбӕх кодта, уыдонимӕ дӕр ма хаттӕй-хатт телефонӕй дӕр аныхӕстӕ кӕны. Чи кӕимӕ кусын байдайы, ууыл сахуыр вӕййы. Мӕ ерыс фыццаг байдтон ер интернатурӕ ацыдтӕн сывӕллӕтты рынчындон. Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттимӕ кусын мемӕ фӕцыди бирӕ тынгдӕр. Мӕ уый тыххӕй баззадтӕн ам. Иуӕй-иу хатт рынчыны дзӕбӕх кӕнын бахъӕуы цалдӕр азы. Бирӕ операцитӕ ӕмӕ реабилитацион куысты фӕстӕ ногӕй сӕ къахыл слӕууынц. Уыцы рӕстӕг дохтыры цӕстдардӕй цух нӕ вӕййынц. Первая операция Мӕ фыццаг хъӕдгом байгас ис, фӕлӕ афтӕ рауад, ӕмӕ та дыккаг хатт мӕ къах асастон, ӕмӕ та ногӕй ацы фӕлтӕрдджын дохтырмӕ ӕрбахаудтӕн. Тынг хорз ӕмӕ лӕмбынӕг кусы, йӕ хӕстӕ иттӕг хорз зоны. Стыр бузныг дӕн Хуытъинаты Виталийӕ. Нӕ абоны хъайтартӕ раздӕрау цӕуынц, кӕддӕр Гиппократы номӕй цард бахордтой, уый фӕдыл. Сӕ тыхтӕ не вгъау кӕнынц, сӕ бӕрны чи бацӕуы, уыцы рынчынты хорзӕхӕн. Брытъиаты Феликс, Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.